kuthetha ngeankile phaya, ithi kwafika nje impepho yomoya wangezantsi. Amen. Amen. Ufika kwalaa mpepho yomoya bona bathoba iankile. Hallelujah. So iankile aba zabanabo behambe Pawulos besemkhombeni okanye besenqanaweni. Amen. Amen. But le nqanawa kaboma yeyi apha elwandle ngokungathi izawuvuka le nqanawa njengoba sisiya ngapha ndiveliye ngapha. Amen. Ngenxa yomoya. Hallelujah. Amen. Babona uba sizawuthina ke because if inqanawa ufika eAmerica and umoya ubheke eKenya ayizuya eAmerica inqanawa. Amen. Ngenxa yomoya qha. Hallelujah. Amen. But ke ngoku phaa enqanaweni kukho izinto ezibizwa uba ziiankile. Amen. Ezaa zinto kuthiwa ziankile zifana njengemoto xa utsala ihandbrake. Amen. Amen. Ezaa nto kuthiwa ziankile zifana njengoba if wenza iyadi phaa kweni igadi ezilalini wenza ikona ndawo ikona phaa kanye kanye utsala umntu. Amen. Amen. Uvumba umngxuma ifake into elikhulu bophela intambo phaa kulo iyotsala bhala enzima uba noma sowufake inethi nosotsala umngxuma iqini okayibona nto leyo. So elaa linki elifakwa phaya ndazi uba kuthiwa ntoni emakhaya bekufanele uba kuba liankile laa linki because lilo ezobamba yonke igadi umngxalo ungamane uvepha okanye ube gosogoso okanye ngabikho straight. Amen. Amen. So enqanaweni ke ngoku babesithi xa beyibonayo uba iyazika bafaka ntoni iankile okanye ibozi uthi inqalapha i-waterfront utsho inqanawa apha ngaphantsi fanele iyavala inqanawa ngaphantsi but iba nayo imigqobho nayo laa migqobho iphaya yeyokhupha iankile qha. Amen. Amen. Ezinye ke inqanawe ithi xa izopaka uba izoyama apha kule ndawo ukhutshwa intambo laa ntambo ifike ubotshelwe kwenye into epha ngaphandle. Amen. Amen. Okanye ukhutshwa umqokoso. Uba wakhutshwa umqokoso yazi uba iankile yehlile nayo akubotshwa ngalaa ntambo iankile ingekehli. Amen. Amen. Laa anchor leya izi-breaks zenqanawa. Amen. Hallelujah. Noba zibambile iibreaks zenqanawa ime batsala handbrake ime namavili wayo namandla wayo ame umoya uyayihambisa inqanawa. Funeka kubekho ntoni iankile. Iankile ithotywe ngemiqokozo iziyofika ezantsi emanzini. Ufika ezantsi emanzini inqanawa noba imka kangakani nomoya ayimi ngenxa yantoni yeankile. Iankile ke incinci kunenqanawa kodwa inqanawa inkulu kangaka ilayisa iikontineri eziyi-300 ne-3,000 ibanjwa yiankile. Ithi ke